Саргыланнын саргыгыт, туругурдун туруккут, бары үөрэ-көтө уһуктабыт, Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр. Оннотон бүгүн эһигини кытта бииргэ буолуом Саргылана Горохова. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бары билэрбит курдук Исидор Бараахап 125 сылыгар араас тэрээһиннэр буола тураллар. Оннотон бүгүҥҥү биһиги эпиирбит ыалдьыттара Саха Республикатын культура уонна духовность министрин солбуйааччы Афанасий Иванович Ноев үтүө сарда. Ону тэҥэттэн Үөһээ Бүлүү улууһун депутаттарын сэбиэтин бэрэссэдээтэлэ Николай Николаевич Николаев үтүө сарда. Үтүө сарда. Дьэттон кэпсэтиибитин саҕалыахха, дьэ бу туох тэрээһин буолаары турарый, бу үбүлүөйгэ анаан. Үтүө сарданнан Саргылаана Сахабыт сирин телевидениетин көрөөччүлэр, күндү дьоммут, аламай күн сыламынан. Оттон Исида Никифорович Бараахап быйыл төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах улахан тэрээһиннэр саҕаламмыттара. Холобур, ааспыт ыйга улахан тэрээһин ыытыллыбыта Дьокуускай куоракка. Кини бу пааматынньыгар сибэкки дьөрбөтүн ууруу, онно бу төрөөбүт улууһуттан уонна республика общественноһа. Онтон бүгүн бу кулун тутар уон күнүгэр Дьокуускай куоракка Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Сергеевич Николаев кыттыылаах уонна Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын чилиэннэрэ, народнай депутаттар, общественность кыттыылаах улахан общественность мунньаҕа буолар. Онно вот опера уонна балет театрыгар киэһэ 5 чаастан аан бастаан выставка буолуоҕа. Онно бу дьэ биһиги судаарыстыбаннаспыт төрүттэниитин уонна Исидор Николаевич Бараахап, Платон Алексеевич Ойуунускай, Максим Кирович Аммосов, Степан Аржаков, Степан Васильев бу хайдах республиканы төрүттээбиттэрин туһунан дьэ анаан-минээн выставка туруоҕа. Онно бу биһиги судаарыстыбаннаспыт музейдара, Ярославскай аатынан музей уонна биһиги государственнай архивпыт, холобур, уонна улуустартан бу Ньурбаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Тааттаттан кэлэннэр дьэ бу Бүлүүттэн кэлэннэр биһи музейнай үлэһиттэрбит, архив үлэһиттэрэ кэлэннэр дьэ бу Исидор Никифорович Бараахап кини соратниктарын саха чулуу уолаттарын туһунан дьэ выставка кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ, көрдөрүөхтэрэ уонна аудиовизуальнай киин республикатааҕы документальнай киинэ көрдөрүөҕэ. Онтон дьэ алта чаастан биһиги күндү Дьокуускай куораппыт олохтоохторун, ыалдьыттарын, күндү дьоммутун дьэ торжественнай бу общественность мунньаҕар ыҥырабыт. Кэлэн сылдьан истиҥ, көрүҥ, сэргээҥ. Бу күннэргэ оттон саас кэлэн халлааммыт сылыйда, киһи таһырдьа тахсан күүлэйдээн, сынньанан, кэлэн баран, уонна оттон бачча үчүгэй һааскы күҥҥэ оттон саха чулуу уола Исидор Никифорович Барахов төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах улахан тэрээһиҥҥэ республика салалтатын кытта кэлэн дьэ туох ханаалар баалларын истэн, өссө биһи тугу билбэппитин, өссө туох Исидор Барахов туох ураты өрүттэрин уонна туох үлэни ыыппытын өссө билэр курдук гына дьэ кэлэн бу опера уонна балет театрыгар кэлэн сылдьын ыалдьыттаан диэн ыҥырабыт. Бу дьэ 5 чаастан ити эттим, выставкалар хаҕаланаллар, онтон киэһэ 6 чаастан торжественнай мунньах буолуоҕа. Олус үчүгэй. Оттон не киирии харчылаах буолар дуу эбэтэр? Ээ, олох аан аһаҕас буолла. Ээ, наһаа үчүгэй эбит. Онон була ыҥырабыт, туох даҕаны харчыта игин суох буолла. Хайдах Исидор Николаевич Бараховка аналлаах общественность мунньаҕа, тэрээһинэ, онон буллаҕына дьэ күндү дьоммутун ыҥырабыт. Олус үчүгэй. Онтон бу Бүлүү улууһугар, Үөһээ Бүлүү улууһугар бырастыгынан дьэ туох тэрээһиннэр буолан аастыларый? Үтүө күнүнэн Саргылана, үтүө күнүнэн Хакам сирин телевидениетин дьоно-сэргэтэ, норуота, эһини Үөһээ Бүлүү дьоно-сэргэтин аатыттан истиҥ хааскы мичээрдээх эрдэбин тиэрдэбин. Оттон бу бүгүҥҥү күҥҥэ оруобуна бу онус марка кэлэн бу студия кэлэн олоробун. Бу үрдээх 100 сыл ынараа өттүгэр бу биһиги оччолорго 22 саастаах Сидор Барахов оччолорго Бу Саха сирин тон губерния буолан олорор Иркутскайтан аһалаллар, Сибииртэн аһалаллар губерния эрэ буоллаҕа дии. Оччотооҕу аһалааччылар Лебедев, Агеев, Козлов буоланнар олор сүрдээх тириэрдэринэн бу Саха дьонугар-сэргэтигэр ыарахан условияны оҥороннор дьону-сэргэни тутан-хабан, хаайан террордаан киирэн барбыттарын сөбүлээбэххэ биһиги сахабыт норуота утары туран оттон гражданскай сэрии саҕаламмытын бэккэ диэн билэҕит. Ол оннуттан ити соҕурууттан Карандашилия этэрээтэ кэлэн иһэн оруобуна балтыс маарка это төхтүр таһыгар эмиэ тонно үрүннэр диэн буоллаҕа дии. Аха эмиэ оччотооҕу чулуу ыччаттара ол былааһы утараннарыттан хэдиилэстэхтэрэ дии. Онно ол штабы ыһаллар. Ол кэнниттэн дьэ бу ол үс сирин халайан олорор дьоннор Лебедев, Козлов, Агеев буоланнар дьэ бу Саха сири улахан террор олохтоох сырыттахтарына бу биһиги уолбут Бараахап кими Сирук Полянскай уонна Иван Остроды кытта кэпсэтэн биир уопсай тылы булан ити дьону былаастан тохтоппут күннэригэр оруобуна бүгүн 100 сыл ынараа түөр этэ. 101 сыла буоллаат уже сүүрбэккэ били 105 сыл. Ол туохтаабытынан былааһы уларыттаран ол хаҥа хасыныгар уже 11 апрельга пленум оҥорон онно бэйэтэ бастакы обком секретарынан аттаран баран дьэ бу тупсууну тэрийэн бу дьону өлөрүүнү-өһөрүүнү тохтотор. Ити хаама улахан туга уонна дьэ автономнай ылааһыҥҥа ити ким Амоһовы кытта кими кытта Плотно Юнская кытта дьүллээннэр апрель сүүрбэһэттигэр дьэ автономия ылаллар. Ити сүрдээх улахан суолталаах даата. Ити даатаны оттон өр сылларга историктар да кистээн олорбуттара онтуйдара бу үчүгэй баатыгар арыллан таҕыста. Биһи улууспут баһылыга Владимир Химиневич итини оттон хара баһылык буолуоҕуттан бу Сидор Барахов үлэтин үөрэтэн кини туохтарын кинигэлэрин таһааттаран сүрдээх элбэх үлэни хамнаһы ыытта диэххэ наада. Элбэх кинигэлэр таҕыстылар. Быйыл буолла ити Алексей Алексеев Амбросьев Үрдээммэ Барахов туһунан бу Молодая гвардия издательство Москваҕа тыһыынча экземплярдаах эмиэ үрдээх үчүгэй боростуой дьоҥҥо киирэр нууччалыы тылынан кинигэ таһаарбыт эмиэ бу дьону эргэн үрдээҕин татта диэххэ наада уонна оттон саха ыччаттара үксэ билигин сахалыы билбэттэр ол сахалыы эрдэ тахсыбыт кинигэлэри аахпаттар бу нууччалыы тахсыбыт кинигэни ааҕаннар дьэ кырдьык бараахы билэтин хамнаһан үчүгэйдик сиһилии билэн эрэллэр диэн этиэхпитин баҕарабыт. То бу Амбросий бэйэтэ бу күннэргэ манна кэлэн кыттыбыта, онно үчүгэй баатык эппитэ, биһиги киэн туттар киһибит Михаил Виктор Михайлов Виктор Данилович оттон кинини көрсөн эн хайаан да ити кинигэни суруй диэн эппитин толорон мен учууталым тугун толордум, кэриэһин толордум диэн манна Фебатик этэн ааспыта. Киди ол курдук кини Фебатын ньукчалыы суруйан ити кинини таһаарда уонна ол учууталын Михаил Виктор Данилович тугун толордо диэн. Уонна то биһи улууспут баһылыга онто сүрдээҕин эмиэ астынна ити кинигэ тахсыбытыттан уонна оттон улахан махталын биллэрдэ Алексей Алексеевичка. Так оттон биһиэхэ быйыл улууспут баһылыга Владимир Химиневич бу сылы 125 Барахов 125 сылынан анаан улууспутугар Барахов сылын биллэрдэ. Инньэ гынан бу Барахов сылыгар төрөөбүт күнүгэр ити этэн ааспыттарын курдук 12 чыһылаттан февральтан уже хаҕалаабыппыт. Кинилэр түмэн онно Үөһээ Бүлүүгэ баар Харбалаахха баар музейыгар вино уурутуттан уонна элбэх научно-практическай конференциялар оскуолаларынан, тэрилтэлэринэн сүрдээҕин бара тураллар. Күн бүгүнүгэр дылы. Онно хаамай улахан сорукпут диэн буолар. Биһиги оттон бу 125 сыллаах юбилейыгар бэйэтин дойдутугар Харбалаахха музей кулууп уже былырыыҥҥыттан саҕаламмыта, ол үлэҕэ быйыл киириэхтээх диэн былаанныыбыт уонна биир сүрдээх улахан баҕа санаабыт буолар. Там эмиэ бу Барахов төрөөбүт сиригэр бу 125 100 сааһыттан уже бэлиэтээһин бардаҕа дии. Бу 125 сыл устата онно төһөлөөх элбэх кэпсэтиилэр барбыттара кини тугунан оскуола саат тутуута күн бүгүнүгэр да улахан вопрос турар. Та уонна улуус киинигэр Бараҕап музейа туга аһыллыахтаах площада. Онно оҥоруохтаахпыт. Та уонна Москваҕа тамиэ тиэммит эмиэ Барахов аатыгар ыһыах ыһабыт. Улууспутугар эмиэ сүлбэ төрдүс бэһис бэс ыйыгар ыһыахтыыбыт. Төн күндү көрөөччүлэрбит бары дьэ бэккэ диэн билэбит. Бриллиантовые нотки диэн дьэ үрдээх улахан таһымнаах бэстибээл бар биһиги республикабитигэр, оттон республикабитигэр эрэ буолбакка ол тула биһиги бүгүн дьэ ыалдьыттары ыҥырдыбыт. Биһиэхэ бүгүн ыалдьыттыы кэллилэр Бриллиантовые нотки күрэс бэстибээл толорооччу директора Ольга Андреева үтүһассарда. Оны тэҥэттон биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр Бриллиантовые нотки күрэс бэстибээл менеджера Юлия Юмшанова үтүһассарда. Дьэ, бэстибээлбит буолаар турар. Буолаар турар. Өссө төгүл үтүө сарсыардантан Саха сирин олохтоохторо бүгүн биһиги эһиэхэ бу кулун тутар хүрбалта хүрбэһэттэ күннэригэр международный фестивальбыт ыытыллаары турар, ону сырдата кэллибит. Фестивальбыт буоллаҕына Сэргэлээх уоттара культура киинигэр уонна театр юного зрителя ыытыллыахтара. Биһиги бу күрэспитигэр оттон быйыл үлэлээппит 10 сыл буолбут эбит. Онно ол юбилейный мероприятиебыт чэрчитинэн оттон бу быйыл биһи күүскэ российскай партнердарбытын кытта үлэлэһэ сылдьабыт. Онон быйыл биһиги икки күрэһи тэҥҥэ оҥорор буоллубут. Онно күүстээхтик бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол туһунан кэлин бу Юлия сиһилии кэпсиэҕэ. Оттон бриллиантовые нотки күрэспитигэр туох баар номинациябыт барыта кыттар. Чуолаан оттон бу билигин биһи уже заявкалары ыла олоробут. Уже биһиэхэ буллаҕына Булунтан, Сунтаартан, Бүлүүттэн, Ньурбаттан заявкалар киирэн тураллар. Аха, ону өссө чуолаан этиэхпин баҕарабын бу Булун диэн тикси курдук ыраах сиртэн бу оҕолор самолетунан көтөн кэлээри сылдьаллар. Бу биһиги фестивальбыт оруобуна һааскы каникул кэмигэр буолар. Онон туох баар школьный коллективтары, творческай коллективтары оттон күүтэбит, баһаалыста кэлэн кыттын. Өссө ону таһынан өссө биир үчүгэй баҕайы сонуннаахпыт. Биһиги фестивальбыт уже международный уровеньнаах буолла. Быйылгы биһи күрэспитигэр Казахстантан кыттааччылаахпыт. Онон күрэспит международный уровеньнаах буолла. Кинини кытта тэҥҥэ эмиэ Казахстантан жюри кэлэн үлэлэһиэҕэ. Инньэ гынан кыттааччыларбытын кэтэһэбит, кэлэн көхтөөхтүк кыттаргытыгар. Үчүгэй. Отто ти 12 араас көрүҥэ диэтин да? Сыа истибэтэх бұл ханнык-ханнык көрүҥнэр киирэллэрий бу күрэхске? Биһи номинацияларбытын туох бар ырыа, үҥкүү, хоһоон, театральное искусство, ону таһынан театр мода бар бар буолааччы. Детский театр, фольклор, фольклор бар, ону хомуһунан эмиэ дьүрүһүү бар, уруһуй даҕаны, поделкалар даҕаны барыта киирсэн тураллар. Дьэ, Юлия, төһө элбэх заявка киирдэ? Билиҥҥи туругунан заявкалар киирэ тураллар. Биһи бүгүҥҥү күнтэн саҥа ылан саҕалаабыппыт, саҕалыыбыт. А так уже заявкалар элбэх киирбит. Вопрос бөҕөтө бар, спрос бөҕөтө бар. Оттон Юлия бүгүн биһиэхэ буллаҕына бу эппитим курдук юбилейный мероприятиебыт чэрчитинэн икки күрэс тэҥҥэ буолаары турар. Онон буллаҕына бу кулун тутар хүрбэһэтти күнүгэр культура киинигэр именно үҥкүү үҥкүү коллективтарыгар биһиэхэ танцевальное признание диэн всероссийскай улахан конкурспутун оттон ыытабыт иккистээн. Ото дьэ бу республикабитигэр араас элбэх фестиваль бар буллаҕа дии айар куттаах дьоҥҥонан эһиги күрэскит фестивальгыт уратыта туохха эһэн аҕатыгар Ото биһи эппитим курдугуттан үллээппит уонча сыл буолла. Биһиги буллаҕына наар атын оттон Москва курдук, Питер курдук куораттарга наар сылдьаммыт, оттон опыт ылабыт. Инньэ гынан биһиги оттон бэйэбит табаарыстарбытыттан, партнердарбытыттан элбэххэ үөрэнэбит. Бу оттон кистээбэккэ эттэххэ оттон бриллиантовые нотки билигин өрөспүүбүлүкэҕэ барыта биллэн турабыт. Бэйэбит четкай организациялаахпыт, программалаахпыт. Холобура, аҕыстан буолар диэтэхпитинэ аҕыстан саҕаланар диэбит курдук. Инньэ гынан биһиги бу организационнай момеҥҥа оттон олох хаамай болҕомтобутун онно уурабыт. Сүрүн бириис туох буоларый гран-при хаһаайыттарыгар маннык хас направление аайы гран-при баар буолар булаа Гран-при баар буолар. Ол кыайылаах дьэ тугуларый? Ол гран-прилар истэригэр биһи буллаҕына бу «Зима начинается с Якутии» уонна «Бриллиантовая нотка» обладатель гран-приларын мунньан бараммыт быйыл оттон юбилейбытыгар 100 тыһыынчаны ууран турабыт. Ону хайыахпыт. үллэриэхпит. Ырыа номинациятыгар хореографияҕа уонна фольклорга. Оттон эһиги фестивальгититтэн элбэх киһи кынаттанан талааннаах оҕолор кынаттанан таххы буолуохтаахтар. Онтон бигэ эрэллээхпин. Мин биир бэйэм эмиэ кыраһыртахпын ырыаҕа эмиэ кытта сылдьыбыппын хайдараны санаан кэллим. Ырыа күрэҕэр кытта сылдьыбытым. Оннуттан ити юбилейнай сылбыт диэтин дии. Ураты туох эрэ онно анаан мастер-класстар дуу туох эрэ тэрээһин буолара буолуо дии ол чэрчитинэн. Туох былааннанарый? Отту кулун тутар хүрбэ хэттэ күнүгэр биһиэхэ бу награждениебыт буолар. Ол онно иһин биир бу 10 сыл тухары оттон жюри бөҕөтүн кытары үлэлэстэхпит чыбытта. Олору барыларын оттон ыҥырыахтаахпыт, эҕэрдэлиэхтээхпит. Уонна буллаҕына оттон хаамай оттон сюрприз бэлэмнии сылдьарбыт диэн бу быйыл быйылгы руководителларбыт бу кулун тутар хүрбэ хүрбэһэтте күнүгэр кыттаары сылдьар руководителларбытын барыларын бу банкетный зал тээйэҕэ туох фуршет фуршетка ыҥыраары сылдьабыт. Ол онно круглый стол оҥоруохтаахпыт, сиһилии кэпсэтиэхтээхпит, жюрилартан эмиэ бу үлэлэс бу күрэскэ үлэлэспит жюрилартан обратная связь үөрэхтээхпит. Онтон дьэ бу фестивальгит хас биирдии сыаллаах-соруктаах, туох эрэ девизтаах буолар дии фестивальгыт күрэскит девиһа туох диэн буоларый? Все дети талантливы диэн буолар биһиэхэ. Все дети талантливы диэн. Не, не бывает не талантливых детей. Хас биирдии оҕо кырдьык чахчы талааннаах, оннуттан эһиги сылгы тарыйар да? Ага. Бу күрэскэ уопсайынан кыттар наһаа наадалаах дьиһанныыбын, потому что оҕо буллаҕына били күрэскэ кыттан бэйэтин уверенный курдук сананар, сыанаҕа свободно сылдьарга үөрэнэр, уонна били конкуреннарын дьаххаду көрөн бэйэтин тэҥнээн көрөр холобура биһи маннык таһымнаах эбиппит, өссө мантыкайбытын үлэлиэхпитин наада, или бу балартан биһи ордук эппит диэн холобура конкурентоспособнай буола үөрэнэллэр, то ону таһынан, конечно же, самостоятельныйдар, онно манна кыттар оҕолор дии, бэйэлэрэ уже биле чуолаан мин куорат оҕолорун этиэхпин баарам, оттон уже хас биирдии биле концертный площадканы билэннэр, уже кулисаҕа хайдах бэйэлэрин поведениялартан киһи сразу билэр, биле кружокка сылдьар оҕону. Олох туспа атын буолар. Били бэйэтин бириэмэтин хатаан суоттанар, бу понедельникка манна барыахтаахпын, вторникка онно сылдьабын диэбит курдук. Инньэ гынан күрэстэргэ элбэхтэ кыттыҥ, потому что күрэс наһаа сайыннарар оҕону. Ол үчүгэй, оннотон дьэ бу бүгүн ыалдьыттыы кэлбиккитигэр барҕа махтал, өссө даҕаны бу фестиваль элбэх оҕо талаанын өссө да маннык арыйа тураргытыгар баҕарабыт. Дьоттон күндү көрөөччүлэрбит, хайа да киһиэхэ учуутал үтүө доҕор буоларын бакка диэн, бэккэ диэн билэбит. Олоҕун сирдьитэ Горнай улууһун Бэрдьигэстээҕин кэрэ куота, эбии үрэхтэһин педагога Дария Дьяконова туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэ. Дария Дьяконова оҕо эрдэҕиттэн кэрэ эйгэтигэр тардыһыылаах, айар-тутар дьоҕурдаах буола улааппыта. Онон ахсыс кылаас кэннэ Намнааҕы педучилищеҕа уруһуйдьут идэтигэр үөрэммитэ. Ол кэмтэн ыла 30 сыл кэриҥэ кэм устата төрөөбүт Горнайын улууһугар үүнэр көлүөнэҕэ ылыммыт билиитин-көрүүтүн, сатабылын иҥэрэр. Онтон уонча сылтан бэттэх Людмила Лукина аатынан Бэрдьигэстээхтээҕи оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр айымньылаахтык үлэлиир. Манна оҕолору сэргэ биир идэлээхтэрин түмэн, көҕүлээн араас бырайыактары олоххо киллэрэр. Дэлэҕэ даҕаны 2018 сыллаахха эбии үөрэхтээһин бастыҥ педагога буолан Ил Дархан гранын ылыа дуо? Күн бүгүнүгэр дылы бэйэтин олус таһаарыылаах, олус элбэх киэҥ хайысханнан үлэлиир педагог курдук биһи саналыыбыт. Уонна уонна кини оҕолору наһаа үчүгэйдик түмэн, педагогтары түмэн, арааһынай грантовай проекттарга үгүс элбэх идеялары толкуйдааннар республикаҕа, Россияҕа да буоллун улууска оҥорон таһаараннар Билигин биһиэхэ оҕолору элбэх ситиһиилэри аҕалтыыр оҕолорго, педагогтарга. Кини миигин бу кружок миигин камераҕа уһулларга, оонньуурга, хоһоону ааҕарга ведущий быһыытынан көстөргө үөрэппитэ. Элбэх конкурстарга кыттыбыппыт, бу хоһоонунан уонна элбэх ситиһиилээхпит. Дария Семеновна көмөтүнэн паннолары оҥорбуппут. Бу Манчаары Манчаары оонньууларыгар аналлаах оонньо НПК-ҕа кыттыбыппыт аҕай. Бэйэм кыра эрдэхпинэн уруһуйдуурбун уонна онтон учууталлыахпын олус баҕарар этим. Билигин учууталы мин санаабар идэтэ олус наадалаах кини киһи барыта убаастыыр учууталтан киһи холобур оҥостор киһитэ буолар. Дария Семеновна кэргэнинээн Герасим Алексеевичтыын педагог идэлээхтэр. Герасим Алексеевич булдьанан ытыы тренерэ. Онтон уоллара Иван улуустааҕы гимназия физикаҕа учуутала. Иван Герасимович ааспыт сылга өрөспүүбүлүкэ биэс бастыҥ учууталларын истэригэр киирбитэ. Бу дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитии, инники уйгулаах олоҕун түстүүр идэни сөптөөхтүк талыыга сирдиир бастыҥ уопутун Дьяконовтар тобулбуттарын туоһута. Ата мин бу учуутал буоламмын үлэлии сылдьарбар ийэм оруола улахан, аҕам да оруола улахан. Тоҕо диэтэргэ кинилэр иккиэн үөрэхтэринэн педагог буоланнар, аҕам тренер буолан, ийэм эбии үөрэхтээһин педагога буоларын быһыытынан иһин биир хааммар, эппэр-сииммэр онтукам эмиэ баар дии саныыбын. Онтон ону таһынан өссө аймахтарбар, аҕам өттүнэн эдьиийдэрбэр Лидия Алексеевнаҕа, Лия Алексеевнаҕа эмиэ кинилэр эмиэ учууталлар, педагогтар. Ол иһин биир маннык утумунан бу дьоҕур диир буоллаххына бэриллэн миэхэ кэлбититтэн аты бэйэм эмиэ наһаа үөрэбин, махтанабын уонна бу учуутал буолбуттан наһаа киэҥ туттабын. Уонна этэргэ дылы педагог үлэтэ олус творческай үлэ. Уонна мин холобур кыра эрдэхпиттэн ийэбин, аҕабын көрөммүн наһаа үлэлэригэр бэриниилээхтэрин көрөммүн да бу үлэлэригэр хөбүлүү-хөбүлүү астына-астына баралларын көрөммүн бэйэм эмиэ творческай киһи буоларым быһыытынан бу идэҕэ кэлбиппиттэн кэлэрим хаһан эмит кэлэрим дело времени диэбиккэ дылы буолуохтаах этэ. Оҕолору кытта үлэлии сылдьарбыттан эмиэ бэйэм наһаа үөрэбин, астынабын. Киэһэ аайы холобур ийэлээх аҕабын кытта эмиэ туохпутун сонум күннээҕи сонуммутун үллэстэбит, үтүө сонуннарбытынан, ситиһиилэрбитинэн эмиэ куруук үллэстэбит. Оннук гынаммытыттан биһиги Горнайбыт туһугар, Горнайбыт оҕолорун, ыччаттарын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Айар куттаах дьиэ кэргэн нэһилиэк, улуус олоҕун актыыбынай кыттыылаахтара. Дария уолунаан мааны куоластаах ырыһыттар. Үгүс көрүү күрэстэр, бэстибээллэр кыттыылаахтара, ситиһиилэр да үгүстэр. Бу курдук Дария Дьяконова бэйэтин тула кэрэни айар-тутар, кэнчээри ыччаты иитиигэ, олоххо саҥа көрүүлэри, сүүрээннэри өрүү киллэрэр педагог, иһирэх ийэ, дьиэ кэргэн амарах арчыһыта. Саҥа күҥ анаан Горнайтан Адлена Тастырова, Еда Ноговицына, Иван Слепцов. Үтүө сарсыарданан саҥа күнү көрөөччүлэр, бүгүҥҥү рубрикаҕа мин ЮИД үлэтин туһунан кэпсиэм. Бу ый, бу ый алтыс күнүгэр суолга сэрэхтээх буолуу эдэр инспектордар хамсааһыннара тэриллибитэ үйэ аҥардаах юбилейын туолла. Бу, бу юбилейга анаан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Ол курдук, кулун тутар бастакы күнүгэр оҕо уус-уран айымньытын дыбарыаһыгар бэлиэтээн бу ЮИД активнай отрядтарын слета буолла. ЮИД диэн биһиги ааттыыбыт юные инспектора движения бу отрядтар оскуола аайы бааллар. Бу биһиги республика үрдүнэн билигин 200-тэн тахса 200-тэн тахса этэрээт баар. Бу тэрээһин хас да этабынан буолбута бу дворец детствоҕа манна уоту тэйтэр оҥоһуктар мастердарын кылаастарын уонна хаһыат оҥоһуутугар оҕолор бэйэлэрин опыттарын атастаспыттара уонна дорожный патруль диэн оонньуу форматынан эдэр инспектордар эмиэ оонньоон бу көрдөрөн бэйэ-бэйэлэрин кытта үлэлэрин үллэстибиттэрэ. ЮВИД тэрийээччилэрин педагогтары уонна бу этэрээт активнай оҕолорун эмиэ эҕэрдэлээһин буолбута. Бу билигин уонна олунньу 15 күнүгэр ЮПИТ диэн оҕолор фестиваллара буолбута. Бу кырачаан инспектордар юные помощники инспектора движения диэн ааттаах хамсааһын. Бу 15-ке олунньу 15 күнүгэр Пригород детсадка 18 команда кыттыбыта. Кырачаан оҕолор агит бригаданан суолга сэрэхтээх буолары остуоруйа персонажтарынан көрдөрбүттэрэ уонна серьезный баатык, эппиэтинэстээх баатык, дьиҥнээх инспектордар курдук суол быраабылатын быһааран эппиттэрэ. Бу сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолар Саха сиригэр биһи республикабитигэр 70 сыллардаахтан тэриллибитэ уонна бу сүрдээҕин эмиэ оҕолор активно үлэлииллэр. Суол дьиҥнээх бу инспектордар. инспектордарга таххан эмиэ рейдэбэй мероприятияларга тахсан көмөлөһөллөр. Манан иһитиннэриим бүтэр, этэҥҥэ айаннааҥ, бары суол бараабатын тутуһун. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, бары билэрбит курдук Вячеслав Зайцев 85 сааһын томточчу туолла. Бу Арассыыйа таһымыгар биллэр кутурье, модельер, дьэ ол чэрчитинэн Россия таһымыгар кэрэ аҥаардарга күрэс буолла. Бүгүн биһиэхэ дьэ онно кыттыбыт Мичийэ Тоокой кэлэн ыалдьыттаата. Дьэ ыалдьыттыыр, оннуттан иккис вице-мисс аат хаһаайынын сүгэн кэлбит эбиккит. Үтүө сарда. Үтүө сарданнан Онтон барарбар эрдэттэн ахсынньыйга диэххэ дии. Ахсынньыйга бу УСН-нан 2019 сылтан Россия араас куораттары үлэлиибин. Ол курдук 22 сылга Россияҕа федеральный психолог аатын ылбытым. Онно предпринимателлэргэ 2000 предприниматель кыттыбыт Сочига баар күрэхтэһиигэ баран эмиэ баран кэлбитим. Ол онно сылдьаммын бу Зайцев аҥаар илиитэ диэххэ, Астрахань модельнай агентство кыыһын көрсүбүтүм. Аха, ону киниэхэ уонна бу кыра маннык мечтаалаах, баҕа санаалаах этим диэн мин кэпсээбитим. Оруонна ол кинини оннук иин диэн мин билбэт буоллаам дии кэпсэппиппит. Уонна бу аҕыһын туох этэ, 18 саастаахпар бэйэм Чочу нэһилиэгэр Елена Мэҥкээревэ тугар кулууп дириэктэрэ буоллаҕа дии. Кини муода көрдөрөөччү. Онно кыттыыппын көрдөрбүтүм урукку видео. Аха, уонна плюс 35 диэн проекка 2019 сыллаахха кыттыбытым. Онно баар хаартыскаларбын көрдөрбүтүм. Онно кини национальнай таҥастарын олох наһаа үчүгэйдэр эбит, олох урукку төрүкүлэр эбит диэн кини интириэһиргээбитэ уонна кытын диэн кыттыаххын сөп кытын диэн миин ыҥырбыта уоннаттан анкета ыыппыта уонна онно үс сөкүн үс мүнүүтэҕэ бэйэҕин презентациялыыгын онлайн ону барытын оҥорон ыытан кэбиспитим аастыҥ диэбиттэрэ онтон умнан кээспитим чэ ол туһунан чэ барыам эрэ барымыам эрэ диэбит курдук онтон дьэ март ыйхаҕана февраль ортотугар олох кэл аха маннык таҥаскын примерно ыыталаа диэбиттэрэ Ону маннык баһахалыы оноолоох ону булгуччу көрдөрөбүн диэммин бэйэм ис-испиттэн маннык ханаалаах этим. Ол иһин ол хаартысканы ыыппытым. Аны ол хахалыы оноолоох сону бэйэм бииргэ урут үлэлээбит управление образования үлэлээбит руководителем Анна Алексеевна Николаева Бүлүү Бүлүүгэ олор кини биирдэ эмиэ хаһан эрэ көрсүбүппүтүгэр илиибинэн Аһаа, сахалыы оноолоох таҥаһа тиктим диэн кэпсээбитэ. Онно кэпсээбитигэр тутатына, ой, наһаа үчүгэй дии диэммин олох били былыргылыы илииннэн тигии буоллаҕа дии, ол иһин энергията улахатын буоллаҕа дии. Ону инньэ диэммин били өйдүү биэрэн бараммын Анна Алексеевна эрибиппэр, ой, улассан буоллаҕа дии диэн дьэ баран кэтээн тиийэн кэтэн туох баар симэҕэ барыта баар этэ, ону еще кэппитим олох атын энергетика. Аха, бу илииннэн тигиллибит хон олох атын энергиялаах булла дьи. Ол иһин былыргы сахалыы таҥастар наһаа үчүгэй энергиялаахтар бу. Аха. Онно чэ ону ыыттым уонна спортивнайга буллаҕына бэйэм туркут эмиэ спордунан наһаа күүскэ дьарыктан дьарыктанар этим. Билигин оттон кыратык любительбин буолла ол гынан бара. Спортивная чэ көрдөрүөм диэн буолла. Онтон вечернэйбэр Жанна Нестерова былааччытын хаһан эрэ единственный экземпляр диэн ылбытым эмиэ. Аха. Онтукайым наһаа үчүгэй нежный маннык сибэк нарын да нарын сибэккилэрдээх. Аха, ол сибэккилэрэ хас биирдии мин клиеннэрим били дьоллоох түгэннэрэ диэн онно бу мин саҥа ханааларым диэн ол былааччаны маннык образтаабытым бэйэм. Аха. Инньэ гынан баран кытын кытынным. Аха, бастакы уоссайынан 270 киһи кыттыбыт. Аха, араас бу күрэххэ араас куорат Россия араас куораттарыттан уонна Францияттан специально дьарыктанар модельер модель кыс бар чүөчэ. Ол дьахтар бөһөн сетте хастаах. Аха. Уонна кини гран-при мисс буолбута. Аха. О наһаа элбэх дьоннор кытта билсэн, көрсөн оннуттан саамай сүрүнэ мин бэйэм тугум бу күрэҕи ийэм эрдэ суох буолбута уонна ийэбэр, эбээлэрбэр дьахтар астыммыт, дуоһуйбут туругун билиннэр диэммин мин ону ол ханааннан маннык ситтэрэммин бардаҕым дьэ. Аха. Уонна онно ол кыайа, хото, тугура дакаастыын диэн олох төбөбөр да суох бу түгэннэн туһанабын, хас биирдии этаабынын астынабын, дуоһуйабын онно бу бу маннык хахалар маннык оноолоох хонноохтор, манныктар дьэ мин көрдөрөөр маннык дьинсэ. Ол онно буоллаҕына, онтон иккис этабар ол биһи кыттар күммүтүгэр 120 киһи хаалбыт этэ. Аха биһи он өтө мин ону улаханнык аахайбат этим. Мин били астынарбын, доһуйарбын эрэ ханаабар сылдьабын буоллаҕа дии. Аха онтон 30 киһи хаалбыта, онтон хассыныгар финалга таҕыстыгыт диэн ыҥырбыттар. Онну буоллаҕына мин ол буолуом диэн ханаабат да буоллаҕым дии. Аха олох төбөбөр олох уох. Оны эмискэ эппиттерир олох үөрэн астына хайдабына долгуйбут туругуҥ маннык эмискэ залга маннык тэнийэр буоллаҕа дии. Аха онно чугас сенен хас биирдии туох тахсааһыным аайы нууччалар таһынан бөҕөлөр, оны астыналлар, оны энергетикатын чувствуйдуллар буоллаҕа дии. Бу астынаан дуоһуйан сылдьар диэн. Уонна аппын нууччалар Мичие, ону главный продюсер сыыһа эппитигэр нууччалар олороннор «Ее зовут Мичие» диэн ыытыллар били залтан. Оны наһаа чыгыттан уоннаттан саамай сүрүнэ били көмөлөһөр дьоннорум. Ол Астраханьтан модель кыыһым көмөлөспүтэ. Оттон бэйэтэ опыттаах буоллаҕа дии. Уонна Рита Максимова диэн визажист кыз макияж оҥорон биэрэн, кини эмиэ эрдэ кыттыбыт эбит итинник конкурска. Ол иһин буоллаҕына маннык итинник гынаҕын дьэн көрдөрөн билдэрэн биэрбитигэр начаас түргэн баҕайытык кыттыбытым. Ээ, наһаа үчүгэй. Дьотон дьэ чахчы бу Россия таһымыгар маннык бу сахалар баарбыт, маннык култууралаахпыт, маннык тыллаахпыт, өстөөхпүт диэн оттон маннык көрдөрбүккүт туох да хайҕабыллаах. Күндү көрөөччүлэрбит, Сулус суһума диэн айар бөлөх туһунан салгыы кэлэр сюжекка көрөххө. Сулус суһума маннык ааттаах айар бөлөх тэриллиэҕиттэн ити номнуо 5 сыл устата ылбаҕай ырыаларынан, киэҥ программалаах кэнсиэртэринэн бөлөх кыттыылаахтара олохтоохтору сэргэхситэллэр, үбүлүөйдээх дьоһун күннэргэ күндү ыалдьыт буолаллар. Бааллар бөлөххө ырыаны ымыы оҥостубут талааннаах Бүлүү ыччата эстрадаҕа урут даҕаны билигин да ыллыы-туойа сылдьар күүстээх куоластаах ырыаһыттар. Төһө даҕаны үлэлээх дьон буоларбыт иһин үлэбит быыһыгар бириэмэбитин аттаран төһө бириэмэлээхпитинэн туох баар мероприятиеларга кыттан ыллыыбыт-туойабыт. Онтон бу төһө бириэмэ баарынан гастролларга сылдьабыт бу төрдөөҕүтэ хаҥа дьылҕаҕына Эдьигээҥҥэ баран гастроллаан кэлбиппит. Мин оттон бу ырыаны иһин биир тумус туттан куруук бэйэм кытта илдьэ сылдьабын. Тэйин биир хобби курдук бэйэм анал үөрэҕим суох. Айар бөлөх кыттыылаахтара араас идэлээх, туспа үлэлээх дьон. Онуоха айылҕа анаабыт көмүс дорҕоон куоластарынан дьону дьоллуу, кэрэни, тапталы уруйдуу, ырыанан кынаттанан, ырыанан ыллыктанан, ити курдук айар үлэ аартыгынан ситиһиилээхтик айанныыллар. Мин бэйэм эксперт-криминалиспын идэбинэн. Онтон 2016 сыллаах Николай Афанасьев Айдаманы көрсөммүн, ону кытта алтыһан, тэҥҥэ кини тэрийбит бөлөҕөр улус киирэммин онно ыллаан-туойан билиҥҥээҥҥэ сылдьабыт. Хахылыы ырыаны истээччим да нууччалыы эрэ истээччибит. Онно 2018 сыллаахтан бу хахалыы ырыаны абылаҥар ылларан диэн онтон ыла ыллыыр буоллум. Ырыа эйгэтэ уонна бу сэргэх дьону кытта билсиһэрим, алтыһарым, дьоҥҥо ыллыыр-туойар үрдээҕин Үлэбэр көмөлөһөр диэххэ наада. Киһи арадьыйар, сылаатын таһаарар. Сулус суһума биэс сыллаах бэлиэ даататын Дьокуускай куоракка бэлиэтиэҕэ. Ол курдук Амур банкет залыгар Бүлүү улууһун бастыҥ ырыаһыттарыттан таҥыллыбыт Сулус суһума айар бөлөх ырыа-үҥкүү дьоро киэһэтигэр күндү ыалдьыттары долгуйа күүтэр. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу Сулус суһума айар бөлөх биһиэхэ студиябытыгар ыалдьыттыы кэллилэр. Оттон биһиэхэ бүгүн бу ыалдьыттыы кэллилэр Саха Республикатын народнай артыыһа Александр Бурнашов үтүө сарда. Онон тэҥэ дьэ Сулус суһума айар бөлөх салайааччыта Николай Афанасьев Айдаман үтүө сарда. Онно биһиэхэ бу эдэр талааннаах ырыаһыт толорбула дии. Аха, ыалдьыттыы кэллэ Афанасий Быканов эмиэ айар бөлөх ырыаһыта. Дьэ, туох солуннааххытый? Кэнсиэр буолаар турар. Аха, дьэ, бу Бүлүү улууһугар Бүлүү улууһун талааннаах ыччаттарын түмэн 2018 сыллаахха Хулус Суһума диэн ааттаан бөлөх тэрийбитим. Бу бөлөххө буоллаҕына уратыта диэн туох даҕаны исписээлинэй музыкальнай үөрэҕэ суох көннөрү норуот ырыаһыттара диэххэ сөп буолла дии тыа дьонноро. Ол курдук икки суратыбыт буоллаҕына Бүлүү куоратыгар эрэ олорор ыччаттар буолбатах бу манна өрүс уҥуортан кытта дэриэбинэлэртэн кытта киирэннэр кытталлар. Онтон үһүс уратыбыт диэн бу бөлөххө аҥардас эстраднай эрэ ырыаны толорооччулар буолбатах. Манна буоллаҕына былырыын били үгүскүт билэр үгүскүт билэр киһи барыта билэр буолуо опера турбутун. Бу операҕа мин ырыаһыттарбыттан 9 киһи кыттыбыта. Сорохторо ол иһигэр бэйэм эмиэ сүрүн оруолу оонньообутум. Уонна өссө биир уратыбыт буоллаҕына эппитим курдук эстрада эрэ буолбакка аны норуот ырыаларыгар кытта холонобут. Ол курдук бу бөлөхтөн аны Дьүһүлгэн диэн эмиэ подгруппа курдук бу манна фольклор бөлөҕө олоҥхо ыһыахтарыгар бараммыт биһиги конкурстарга конкурстарга кыттаммыт ситиһиилэнэбит. Олоҥхо туруораммыт. Онтон дьонум туһунан кэпсиир буоллахпына, эппитим курдук бары атын араас-араас эйгэҕэ үлэлииллэр, ким полицияҕа үлэлиир, ким бухгалтер, ким Уонна тыаттан киирэннэр ити эттим дии тыаттан киирэннэр репетициялииллэр диэн. Норуот талааннара. Норуот талааннара. Хэп Оннуттан биһиги бу улууспут өйүүр, маннык тэрээһиннэри улууска тэрээһиннэри ыытабыт, түөртүү-биэстии ыһыктаах сылдьан свадьбалары, үбүлүөйдэри, малааһыннары, корпоративтары, тэрилтэ улахан үбүлүөйдэрин барытын дьэ бу сулусуһума айар бөлөх хааччыйар диэтэхпинэ сыспаппын. Итиэннэ туга диэн биһиги ол Бүлүү эрэ иһигэр буолбатах, олох ыраах улуустарга ити Ленскэйгэ, Өлөөҥҥө, Эдьигээҥҥэ тиийэ бараммыт бу тэрээһиннэри ыытан кэлэбит. Бэйэбит массыынанан уолбут массыыналаах, онтуйбутугар кытта бырахсабыт, онтуйбутунан диэн коммерческай курдук дьэ. Коммерческай. А так буоллаана формирование быһыытынан мин ханна үлэлиирбинэн паспорым көһө сылдьар диэкун. Эргэх дьоннор эбит. Бүлүүлэр осуна эргэхтэр. Ити опера туһунан кэпсээтэ диэби Николай. Ити кыдьык улахан, наһаа улахан тэрээһин буолбута, буолбута. Бу Бүлүү улууһугар оркестрдаах, национальный оркестр диэн диэн. Олох сүүһүнэн киһи кыттыбыта буоллах дии. Оо, үстэн тахха киһи буолла. Манна кэлэн улахан баатык концерт, ол опера эмиэ көстүбүтэ, Якутскай куоракка, оны мин бу санаабытым ээ. Маннык бу Бүлүүлэртэн элбэх улуустар холобур ылыахтарын эбит диэн. Наһаа үчүгүйдүк кэлиэллэр эбит диэн. Аа. Бу Николай онно бэйэтэ опыттаах киһи олоруккаттан эдэр эрдэҕиттэн билсибэт ол иһин били ыччаттары түмэн итинник ити дьара билигин элбэх дьоҥҥо холобур буолуо диэммин хаддара наһаа астына көрөбүн. Ыччаттары ыччаттар хайдаллар кини нөҥүө сылдьан эрэннэр элбээ билэллэр көрөллөр буоллаа дии. Ото бу эдэр ырыһыттаах эбиккитчи. Афанасий. Дьэ бу айар бөлөххө хас сылтан? Так, мин Биир сыл буолан эрэбин манна киирбитим, сыл суһумаҕа. Эрдэ бу Айдаманы көрөөччүбүн, эрдэттэн билэбин. Онтон ырыабын сэҥээрэн истэн киллэрбитэ бу сыл суһумаҕа. Ол кэнниттэн бу ыллыы туойа сылдьабын. Так оттон уонна эттэххэ бу сыл суһумаҕа бары биир дьиэ кэргэн курдукпут. Бары бэйэбит сүбэ ама билсэбит. Улахан убайдарым Майтахпы да кыстахпы дири. Бэйэн ханнык жанр ырыа направлениетынан Мин тон Больше дэгэрэн. Дэгэрэн а. Ээ, дэгэрэн диэ. Ти били дьоннор уонна били ыччаттар ти бэйэ-бэйэлэрин кытта көстүөн айдаллар. Оннук э. Аха, били норуот норуоттан үөрэнэр буолла дии. Кэпсэтииттэн туох Кэпсэтииттэн, төссүһүүлэртэн онно киһи дьаха хайдар буолла дии. Бу наһаа үчүгэй хайысха диэн наһаа хайгыы көрөбүт. Ол курдук эти эппитин курдук анаҕа сыллаахха тэрилиэп булахпыт биһи биэс сылбытын Дьокуускай куоракка ылыахха диэн сүбэлэһэн бараммыт. Ол олус хорсуннук сананаммыт кэлэр буоллубут. Урут бастаан тэриллэрбитигэр төрдүөх буоллахпытына билигин сүүрбэччэбит. Онтон 12 ырыаһытым дьэ кэлсэр. Ону эһэргэ манна бу биһиги эһэбитигэр киэргэтиһэ табаарыстарбыт, эстрада ырыаһыттара, бу Александр Сахаев-Бонашовтар кэлиэхтэрэ, Анастасия Готовцева баар буолуоҕа. Онуттан бу койданалларынан хайаан да бырааттарым кэлэн көмөлөһүөхтээхтэр. Бу киэһэ биһиги ол 6 чаастан дьону мунньуохтаахпыт Амур банкет саалыгар уонна 7 чаастан киэһэ 7 чаастан олох программабытын саҕалыыбыт. Бу манна ити этиллибит суммаҕа биллэрии бара турар. Суммаҕа ас-үөл киирэр, үҥкүү-битии уонна биллэн турар концерт көрөллөр. Олох банкет буолар бэйэтэ. Оннук эбитчи кырдьык. Аһыы-аһыы кэнсиэр. Ырыа кэлэйгэтиэр ылларан да. Оттон билиэхтэрин хайдах буолуохтааҕын билиэхтэрин баҕар буолуохтарын телефон нүөмэрин рекламалартан истиэхтэрин сөбө буолуо. Ити билет сыаната хас диэтигитий? 2 тыһыынча. 2 тыһыынча. 2 тыһыынча сууммаҕа тоҥ кэнсиэр, ону тэҥэ ас сандала остуол. Биристээх оонньуулар. Ити баар дии. Мин бэйэм тамада быһыытынан бэйэм ыытыам иидэн саҕалар. Бу туох буола уонна хайда эрэ бүгүҥҥү эфир аан дойду бырааһынньыктар бырааһынньыгынан кэннитин таҕысты бу айдаманнааҕын туһанан хаты мин эмиэ бырааһынньыгынан республика кыргыттарын аадалиин барыларын дии курдук дии уонна таһалгыы ол бу кулун тутарый үчүгэй баҕайы бу түһүлгэнэн салханан бүлүүлэр түмсүүлээх баа дьоннорунан мин санаабар кэлэн дьоҥҥутун поддержкалаан ыллаһаан, үҥкүүлээн барыахтара буолбат да. Бүлүүлэрэ булбатах биһи холобур этиппитин курдук араас улуустар бары кэлэ сылдьан хабан ити бырааһынньыктары ыытыбыт дии. Уруулары, малааһыннары, үбүлүөйдэри онуттан биһигини көрөн билбит дьоннор баҕа дьэкэ диэхтэрэ диэн кэдээри эрэнэбит. Онуттан билигин суруттарыы бара турар. Олус үчүгэй оттон кэнсиэргит үрдүк таһымҥа ааһыа диэн бигэ эрэллээхпин. Оннуттан салҕыы сюжеттарбытыгар киирэбит. Сыллар Хонуктар үлэ үһүгэр ааспыт буоллахтарына, бу улахан уопуту биэрэрэ биллэр суол. Онтон ол көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Уус Маайа улууһун Күп эбэҥки национальнай нэһилиэгин механизатордара, суоппардара куруук сарсыарда аайы мустар идэлээхтэр. Ол мустаннар атах тэпсэн олорон үлэлэрин былааннаналлар, уопуттарын атастаһаллар. Бүгүн сарсыарда кинилэр эмиэ мустан олороллор, биһиги кинилэргэ ыалдьыттыы кэллибит. Күлбүт-үөрбүт элэккэй майгылаах үлэ дьоно кэпсээннэрэ дэлэй. Петр Харлампьевич Докторов 70 сыллартан саҕалаан суоппарынан үлэлиир. Бастаан улахан уйуктаах массыынанан куораттан сопхуоска таһаҕас тиэйэр эбит. Онтон дойдутугар төннөн кэлэн бодобуоска үлэлээн, үс дэриэбинэни уунан хааччыйа олорбут. Кини билигин да үлэ үөһүгэр сылдьар. Урут өрөбүл диэн суох этэ, ону ол диэбэккэ үөрэ-көтө үлэлиирбит, үлэттэн дьоллонорбут, диэн ахтар. Оччоҕуна ханнык баҕар техниканы, ханнык баҕар массыынаны кыайа-хото оҥорор, абырахтыыр киһи буоллаҕыҥ дии. Оҥорор буолла, төһө атыйбытынан. То основной наша дьыл массыына биөнүстэн массыыната. Бодобуска. Онтон кыра массыына бэйэм массыыналаахпын. Ону иһин биир массыына хаһан баҕарар Массыына иһиттэн түспэппит диэх хаалла. Күп нэһилиэгэр дьоҕус баһаарынай чаас баар. Улуус киниттэн тэйиччи уонна сайынын массыынанан суол суох буолан, баһаарынай сулууспа үлэтэ ордук эппиэтинэстээх. Александр Дмитриевич Ягодин баһаарынай сулууспаҕа 2009 сыллаахтан үлэлиир. 79 сыллаахха Алтаннааҕы СПТУ-ну бүтэрээт, билигин даҕаны уруулун эрэллээх илиитинэн тутан олорор. Сэбиэскэй кэмҥэ сопхуоска суоппарынан үлэлээбит кэмнэрин дуоһуйа кэпсиир. Ол бэйи ол Золотинкаттан хопкуос эрдэҕинэ бурдук таһара диэбит. Онно уһуннук айанныыбыт эбит. Аара хонон иҥиннээн тиийээн. Хас да күн буолар да буолар? Аа, биир-икки хонук буолар. Бастаан утаа уһуур, онтон дьэ үөрэнэн, уолгун үөрэтэн бардаххына һин кыччыыр бириэмэн. Оттон этэргэ дылы үлэ диэн дьол буолла, үлэттэн тахсар буо, туох барыта. Кырдьык оннук уонна үлэттэн сылайбакка төттөрүтүн дуоһуйар дьону көрөн киһи астынар. Белоруһунан холкуос саҕана барыта от мас тиийиитэ буолар этэ. Сарсыарда эрдэттэн киэһэ хараҥа буолуор дылы үлэлиирбит. Оннук. Билигин буоллаҕына оттон бу үлэ суох Үлэ суох курдук, эдэр ыччаттартан үлэ буола сатыыллар бука бары күүстэрэ кыайарынан. Ким тугунан маһынан заниматься ким тугунан сүөһү көрөллөр оннук. Ол гынан баран сүөһү эмиэ мөлтөөн эрэр аҕыйаан. Сыана ыараата, биирэ оттон сыана ыарааһына буолла быһыылаах. Техника ыараата, запчаас ыарахан, горючай ыарахан. Барыта ыараан улахан охсууга таҕыстыбылаах диэн бэйэм. Күп механизатордара сарсыарда аайы Егор Егорович Андреев киэҥ-куоҥ гарааһыгар мусталлар. Кини кыра эрдэҕиттэн тракторга сыстаҕас буолан, итиэннэ оскуоланы бүтэрэригэр ол кэмҥэ трактор праватын биэрэр буоланнар, бу идэни чэпчэкитик баһылаабыт. Күн бүгүн киниэхэ эр дьон баҕа оҥостор санаалара барыта баар. Иномарка массыынаттан саҕалаан бульдозерга тиийэ уонтан тахса техникэлээх. Наар ити бу Яти Ягодин Александр диэн киһи наставнигым. Инне Чиджаабыс диэн таайым олорор. Ити киһи миин ахсыс кылаабыт бит уолу тракторга олордор сайын улахан бригада от мунньааччына Беларусь тракторга олордор. Онтон Аа буттун бу кыдьаас дьоннор бу барыта биһи наставниктарбыт илэриттэн хаҕалаабыппыт. Илэри илэр үлэлиилэрин көрөмүт биэнтэн үөрэнэн тутуһан хабысаһан онтон барар была. Үлэни таптыыр киһи биир эрэ салааҕа охтон хаалбат эбит. Егор Егорович суоппардыырын таһынан өссө нэһилиэккэ биир тутаах пилораманы үлэлэтэр. Дьиэ бөҕө туттубут бу күпкэ. Главалар хайаан республикаттан выбивайтааннар оройуоҥҥа урут бастаан береллери биэс дьиэни биэрбиттэрэ. Ол биэс дьиэттэн икки үстүү дьиэни бу күпкэ биэрбиттэр. Ону оламмыт тутабыт, онтон бу Эдьээн диэн бөһүөлэккэ дьуккукула олор ылаллар этэ. Бу туох диэн сельхоз линиятынан үлэлиир сыһыаннаах дьоҥҥо диэн ол программа үлэлиир этэ. Наша программа этэ, тугу быйыл тохтоттулар диэтилэр. Ол программаны мин бу үс сыл устата аҕыс хас да дьиэни туттум. Бэйэм маспынан, бэйэм материалбынан дьиэм. Үлэ дьол диэн санаа бу кэпсэтии кэннэ көрбүт эрэ киһиэхэ барытыгар бигэтик киирбит буолуохтаах. Көлүөнэлэр алтыһыылара, нэһилиэк тутаах эр дьоно бииргэ мустан оллоонноон олорон билиилэрин үллэстэллэрэ, уопуттарын бэрсэллэрэ олус кэрэхсэбиллээх. Кинилэр түгэнинэн туһанан бары үлэ дьонугар төлөннөөх эҕэрдэлэрин ыыталлар. Үлэ дьонугар эҕэрдэ! Аскалон Семенов, Александр Колмогоров, Саҥа күн, Уус Маайа. Уус Маайа нэһилиэгин Эдьээн нэһилиэгин олохтооҕо Варвара Владиленовна Умайская туһунан кэлэр сюжетка сиһилии көрүөххэ. Дорооболоруҥ! Биһиги истэммит, оҥорбут оҥоһукпутун көрдөрөөрү гынабыт. Манна тахсыахха. Айылҕаттан тарбаҕар талааннаах, иистэнньэҥ, Үөһээ Дьааҥы улууһун Арыылаах бөһүөлэгин олохтооҕо Анастасия Ефимова бэйэтин оҥоһуктарын быыстапкатын көрдөрдө. Манна бэйэтэ тикпит өбүгэлэрин таҥаһа, ат симэҕэ, сапсыыр, араас тиэмэҕэ уруһуйдар киһи хараҕын сымнаталлар. Анастасия Дмитриевна оҥоһуктарын араас айылҕа матырыйаалынан тигэр. Кус түтүттэн киэргэллэри, балык тириититтэн суумканы киһи сөҕө көрөр. Бэл диэтэр оҥоһуктарыгар балык уҥуоҕар тиийэ туһанар эбит. Ханнык балык уҥуоҕай бу? Бу ходдоҥ, сыалыһар, тойон оҕото. Оттон таба тириититтэн тигиллибит эбээн норуотун сонун, бэргэһэтин, таҥаһын-сабын көрбүт эрэ киһи сэҥээрэр, хараҕын сымнатар. Монньоҕо буллаҕына бултуурга уонна һылгылыырга анаан булду кылгас гына тигэллэр дигинэ былыргыла. Тоҕо диэтэххинэ һылаас буллун диэн. Отуман бурдук кырыарар, оны хаҥаттан хаҥа булду эргитэн иһэллэр. Уча хаҥа хаарпыктанан иһэллэр. Анастасия Дмитриевна өссө биир ураты дьарыктаах. Кини улахан коллекционер. Бастатан туран иистэнэр киһи буоларын быһыытынан кини тимэхтэри мунньар. Коллекциятыгар барыта балтараа тыһыынча тимэх арааһа баар. Ити аҥардас тимэх арахсаана. Маны таһынан дьоруойбут самовар мунньан саҕалаабыта түөрт сыл буолла. Саамай элбэҕи дьүөгэтэ кыргыттарын кытта Дьокуускайтан, Хабаровскайтан, Новосибирскайтан, бэл атын тас дойдулартан ыытаннар, билигин самоварын ахсаана тоҕуон түөккэ тиийдэ. Анастасия Ефимова сүүскэ хайаан да тиэрдэбин диэн сыаллаах-соруктаах. Дьэ биэс чоҕунан үлэлиир самовардаахпы уонна илчэстибэй. Бу самовардары тоҕо сөбүлээтин, туохтарын сөбүлээти? Биһи уруккуттан бастаан биэс самовардаатыбый. Онтон учамун ньорбо түргэн диэн ааты. Онто биллэрэ биллэ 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 элбэҥинэммат. Алтуон хаам туолбутугар алтуон самовары муспутум. Дьэ, бу истиэнэни көрдөхпүтүнэ значоктар. Значоктар бу. Маны олох уруккаттан мунньубутум буолла. Бу маны булааны оҕо эрдэхпиттэн мунньабы. Балтараата этэ значок. Самовары, тимэҕи, значоктары таһынан, самовардарыгар ханыылаан чааскылары, кувшиннары, иһити-хомуоһу мунньар, итиэннэ бу соторутааҕыттан аккырыыккалары хомуйан саҕалаабыт. Барыта 55 кэмпилиэккэ аккырыыкка баар. Ото биир кэмпилиэккэ 500 открыткалаах. Ону барытын тиэмэлэринэн наардаан, бэрээдэктээн тиһэн иһэр. Анастасия Ефимова коллекциятын хаҥатаары бары ньыманы туһанар. Эрдэ этэн аһарбытым курдук, чугас дьоно, доҕотторо ыыталлар. Сороҕор атастаһар, ону тэҥэ атыылаһан да ылабын диир. Саамай сыаналаах малынан хүрбэ тыһыынчалаах былыргы алтан самовар буолар. Коллекционерга сүрүн болҕомтото кини мунньар мала-сала элбиирин эрэ туһугар. Анастасия Дмитриевна өр сылларга бааһынай хаһаайыстыба буолан үлэ үөһүгэр сылдьыбыта. Бу ураты дьарыгын бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсан баран саҕалаабыт. Бааһынай хаһаайыстыба этибит, иннэнэн кыахтаахты олохтубут. Аны дьонум эмиэ бааһынай хаһаайыстыба аҕам бастакы президенттэн грамота ылбыта, бастыҥ хаһаайыстыба була. Онно убайым Миисэ быраатым Һааска булан үллээбиппит. Онтон халгы мин баанайдыы хаалбытым. Онтон билигин ол кэтэх хаһаайыстыбанна олоробун. Хас сүөһүлээххитий билигин? Билигин уон сылгылаахпыт. Анастасия Ефимова өрөспүүбүлүкэ иһинэн ыытыллар күрэхтэргэ бэйэтин оҥоһуктарынан көхтөөхтүк кыттан кэккэ ситиһиилэрдээх. Ииһи уонна мунньар дьарыгы холбуу тутан, кэрэ эйгэни сайыннара сылдьара дьон-сэргэ биһирэбилин, интэриэһин тардар, үтүө холобур буолар. Бу эйгэҕэ чахчы бэриниилээх, дьаныардаах, тулуурдаах киһи тардыһар. Сардана Худогизова, Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саҥа күн, Үөһээ Дьааҥы, Дьокуускай. Халгы көрүөҕүн суолга иискэ сэрэхтээх буоларга инспектор сүбэтин Күннэй Иванова сиһилии кэпсиир. Үтүө сарсыарданан саҥа күнү көрөөччүлэр. Бүгүҥҥү рубрикаҕа мин ЮИД үлэтин туһунан кэпсиэм. Бу ый, бу ый алтыс күнүгэр суолга сэрэхтээх буолуу эдэр инспектордар хамсааһыннара тэриллибитэ үйэ аҥардаах юбилейын туолла. Бу, бу юбилейга анаан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн элбэх тэрээһиннэр буоллулар. Ол курдук, кулун тутар бастакы күнүгэр оҕо уус-уран айымньытын дыбарыаһыгар бэлиэтээн бу ЮИД активнай отрядтарын слета буолла. ЮИД диэн биһиги ааттыыбыт юные инспектора движения бу отрядтар оскуола аайы бааллар. Бу биһиги республикабыт үрдүнэн билигин 200-тэн тахса 200-тэн тахса этэрээт баар. Бу тэрээһин хас да этабынан буолбута. Бу дворец детствоҕа манна уоту тэйтэр оҥоһуктар мастердарын кылаастарын уонна хаһыат оҥоһуутугар оҕолор бэйэлэрин опыттарын атастаспыттара. Уонна дорожный патруль диэн оонньуу форматынан эдэр инспектордар эмиэ оонньоон бу көрдөрөн бэйэ-бэйэлэрин кытта үлэлэрин үллэстибиттэрэ. ЮВИД тэрийээччилэрин педагогтары уонна бу этэрээт активнай оҕолорун эмиэ эҕэрдэлээһин буолбута. Бу билигин уонна олунньу 15 күнүгэр ЮПИТ диэн оҕолор фестиваллара буолбута. Бу кырачаан инспектордар юные помощники инспектора движения диэн ааттаах хамсааһын. Бу 15-ке олунньу 15 күнүгэр пригород детсадка 18 команда кыттыбыта. Кырачаан оҕолор агитбригаданан суолга сэрэхтээх буолары остуоруйа персонажтарынан көрдөрбүттэрэ уонна серьезный баатык, эппиэтинэстээх баатык, дьиҥнээх инспектордар курдук суол быраабылатын быһааран эппиттэрэ. Бу сүрдээх үчүгэй тэрээһин буолар Саха сиригэр биһи республикабитигэр 70 сыллардаахтан тэриллибитэ уонна бу сүрдээҕин эмиэ оҕолор активно үлэлииллэр. Суол дьиҥнээх бу инспектордарга таххан эмиэ рейдэбэй мероприятияларга тахсан көмөлөһөллөр. Манан иһитиннэриим бүтэр, этэҥҥэ айаннааҥ, бары суол быраабылатын тутуһун. Дьэ ити курдук суол быраабылатын тутуһун диэн тураммыт, оттон бүгүҥҥү эпиирбитин түмүктүүбүн. Оннотон бу эпииргэ миин кытта бииргэ буолбуккутугар туһалаах сүбэлэрбитин, амаларбытын көрөн тон тускутугар туһаныаххыт диэн бигэ эрэллээхпит. Онно аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри диибит.